11:04 n ddqayeq, neɣ 5 ddqayeq, deg ɣur-neɣ di Radyu n Tizi Uzzu, axir i merra fell-awen. Tacerɛit-agi yid-wen si tura alammi d ttnaṣfa n wass, ɣer sin wuṭṭun n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 26 12 90 41 12 90 44, Ccix Burbi Ɛebderreḥman, i wakken ad d-yerr merra ɣef iseqsiyen deg uḥric-agi n ddin. Ccix, ṣbaḥ lxir, merḥba yes-k. Lɛafiya, axir n wawal, ssalamu ɛlikum. Qbel ad neṭṭef kan isawalen, a Ccix, awal kan ssewzel ɣef ass agraɣlan n tmeṭṭut. Ṣaḥit a Nawal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Neṣṣeḥ tagi lmunasaba. Nekni ddin lmunasaba tagi irkelli ma yella dɛat lḥaǧa yelhan ar lxir, ddin akid ad yili kan akked-s. Ma yella yiwen, yeɛni, yeḥwaǧ ad d-yerr rubbama tamsalt amkan-is. Axaṭer, amek i neẓra, tameṭṭut, effectivement, yella acu, yeɛni, yesɛeddan ḍḍulm fell-as, iɛedda lbaṭel di lweqt déjà asmi d-yusa ddin lislami. Tura ma nehder nekni, axaṭer nehder di tcerɛit, axaṭer yella ad k-d-yini yiwen i thaqafa, kul yiwen amek, mais di tcerɛit, neẓra belli Rebbi subḥanu, asmi d-yettceggiɛ ṛṛusul, yehder-d ɣef tmeṭṭut, yukli zemreɣ ad d-iniɣ ddyanat, mačči kan ddin lislami, ama di Tawrat, ama di Linǧil, ama daymen yettxaṭab-itt d lɛebd, amek i qqaren, am nettat am urgaz, kif kif-iten. Akka, u Rebbi subḥanu yejbed-d kra n lamtila di Lqur'an Lkarim, ama d amezruy, i wakken ad yeqqim. Yefka-d lmital, matalan, Meryem ɛalayhi ssalam, tagi mačči di lweqt n lislam, uqbel lislam i tella Meryem ɛalayhi ssalam, tameṭṭut izeddigen, tameṭṭut, yeɛni, yellan txeddem lxir, tḥemmel Rebbi subḥanu, yeɛni, yefka-tt-id d lmatal, isemma ula d tasuret, surat Meryem ɛalayhi ssalam. Ad twaliḍ tani Rebbi subḥanu yehder-d ɣef yemma-s n Ali Ɛimran, d tawacult, mačči kan d, yehder-d ɣef Ḥewwa, tameṭṭut n Adem ɛalayhi ssalam. Yeɛni, ma d-taseḍ ad tafeḍ amezruy, yeɛni, n tmeṭṭut, seg wasmi d-ixleq Rebbi subḥanu Adem ɛalayhi ssalam, yerna-yas-d tameṭṭut umi neqqar Ḥewwa, yella yerra-tt kif kif akked urgaz di kulci. Ma yella ixaṭeb-itt, ma yella ikellef-itt, ma yella, armi d imdanen i yessexdamen mbeɛd tamsalt, ama tmeṭṭut, ama wayeḍ, anda ad yeḍlem lǧiha-agi, xaṭer, wala rubbama yiwen ad yaf un côté n ḍɛef, ad t-yessexdem, neɣ akka iruḥ-d, yeɛni, igduden irk merra. Mačči kan, yeɛni, di cibh lǧazira lɛarabiya, aṭas anda tettwaḍlem tmeṭṭut, mbeɛd ur ttusen, kkren-d medden d imdanen, walakin ddin, ma ad tafeḍ ddin daymen ma yella yefhem-it yiwen amek ilaq, yefka azal, yefka azal. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d aneggaru i d-yusan, tella tameṭṭut tettwamḍel, d taqcict, d tamuddurt, mazal-itt s lḥayat, attan ddaw lqaɛa, wagi d ḍulm annect-ilat, axaṭer tekkes-as tudert. Yusa-d ddin, yenna-d, l'aya waḍḥa, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Acu ddenb i texdem i wakken ad tt-tenɣeḍ? Donc, yusa-d, yerra-tt d lkabira, d taberkat, annect-ilat. Yusa-d ddin, yufa-d belli argaz iḥemmel kan ad yesɛu arrac. Ma yella بشر أحدهم بأنثى, ma yella wwin-as-d lbucra, nnan-as-d atan, wwin-as-d yiwen lexbar, atan tameṭṭut-ik tesɛa-d taqcict, yenna-ak ad yuɣal d aberkan uqadum-is. Yeḥka-d Rebbi annect-agi, yenna-d wagi d ḍulm annect-ilat. Ur nnbi ur cbiḥ, Rebbi yefka-yas-d ala tullas, Faṭima, Umm Keltum, Zeyneb, Ruqaya, yeɛni ala tullas i s-d-yefka, u yella iḥemmel-it aṭas, amek i nwala. Yeɛni yekkes umi neqqar tamuɣli-agi n dir ar teqcict, ar tullas, ar tmeṭṭut. Rubbama d tadwilt, walakin kagi kan, yeɛni, ssewzel kan, tajmilt i kul tlawin, kan akka tamecṭuḥt. Nezmer ad d-nekfu awal, ad d-naf belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, الجنة تحت أقدام الأمهات, tameṭṭut, tawwurt n lǧennet attan ar tyemmat. Akka d-yenna. Tagi ma yella d tayemmat, yerna lǧennet ur tezmir ad tkecmeḍ ma yella terfa yemma-k, tameṭṭut, yemma-k. Asmi t-isteqsa winna anwa ilaq ad tesxedmeḍ lxir di ddunit, ini-as أمك، أمك، أمك, yemma-k, tlata iberdan. yemma-k, yemma-k, yemma-k. Wagi, yeɛni, di lḥadit, akka i d-yusa, anda yiwen iruḥ ad yemmet, ur yezmir ad yenṭeq ccahada, asmi walan ɣef ayɣer, yenna-yasen Nnbi ucbiḥ, ruḥem walim yemma-s, ufan yemma-s terfa fell-as. Mbeɛd, lmuhim, riwaya meqqret mliḥ, ad tekfu kan, armi i tsemmeḥ i wakken yenṭeq-d ccahada. Azal i s-ifka Rebbi i tyemmat, u lwaṣya taneggarut i d-ifka Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ucbiḥ, anda yenna-yasen: "Istawṣu bin-nisa'i xayran, istawṣu bin-nisa'i xayran, istawṣu bin-nisa'i xayran." Yeɛni, ǧǧiɣ-awen-d lwaṣya taneggarut, xedmem lxir i tmeṭṭut, ama d tayemmat, ama d weltma-k, ama d tameṭṭut-ik, ama d yelli-k. Akka i nawel. Tanemmirt a Ccix, tanemmirt ɣef wawal-agi i d-tewwiḍ ilmend akka tajmilt i tmeṭṭut. Ad nuɣal s isawalen-nwen, dima ula 26 12 90 41, 12 90 44, ila usiwel amenzu, alo axir. Nruḥ srid ad neṭṭef asiwel, Sliman ma yella. Ad d-nesmekti s wuṭṭun n tilifun ihi, ula 26 12 90 41, 12 90 44. Ila usiwel a Sliman? Waqila ulac usiwel, ila usiwel, alo axir. Kan numéro-nni. Axir a weltma, yegzem usiwel. Sni weltma teqqim berra usawaḍ, ma mazal-itt yid-neɣ, akka i wakken ma tebɣa uṭṭun n tilifun. Wid i yesɛan iseqsiyen, zemren ad ilin yid-neɣ akka, ɣef teɣzi n tsaɛet, si tura alammi d ttnaṣfa n wass. Yid-neɣ Ccix Burbiya. Alo, axir. Beɛd. Axir a weltma, aql-ikem srid. Alo, axir fell-awen. Merḥba yes-m, aql-ikem srid a weltma, efk-d aseqsi. Ncallah, ncallah, lǧamaɛ tamerbuḥt akk fell-aneɣ. Amin. Fell-awen. Ajmaɛin. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix. Tsellemt? Bɣiɣ ṣṣalat lǧumuɛa tamezwarut. Est-ce que zemreɣ ad ttẓallaɣ ɣer tilivizyu? Qqaren, c'est pas bien, kini ttḥussuɣ iman-iw, liman-nni ukelli ma ttẓallaɣ akked-sen, je me sens bien. Ẓriɣ est-ce que iǧuz neɣ ur iǧuz ara. Ma ttẓallan, ad ttẓallaɣ akked, tefhem-iyi-d d acu lmeɛna ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mbeɛd, la troisième, argaz-iw, ccɣel, amek ara d-iniɣ, yesṭer-iyi. Yesṭer-iyi, amek ara d-iniɣ, indirectement, avec, ccɣel, la chaîne-nni, télévision. Voilà. Nfehhem-d aseqsi-m a weltma, ulac aɣilif, qqim dinna s ttawil n ṛṛadyu, ad tesleḍ ar tqal i tririt. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Malika, axir. Axir a Malika, senqes i lpost-inem di leɛnaya. Kahina. Kahina, axir a Kahina. Ça va. Axir. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwen n useqsi, ulac aɣilif. Acu d ṛṛay n ddin di tmeṭṭut ixeddmen, deg warraw-is mi tettaǧǧa di la crèche, est-ce que Rebbi ad ɣ-iḥaseb deg wannect-nni, neɣ? D aya kan. Tanemmirt-im a Kahina. Asiwel nniḍen, asiwel nniḍen. Ɛelǧiya. Azul, Nawal. Axir Ɛelǧiya. Azul, Ccix Burbiya. Azul fell-am, axir fell-am. Tanemmirt ɣef wacu i d-tewwiḍ ɣef la femme à travers l'islam. Donc, bɣiɣ ad k-poser trois questions. Donc, la première question, quelles sont les bonnes qualités que la religion islamique exige pour qu'une femme soit une brave femme ? Allô ? Nsellem-d a Ɛelǧiya. La deuxième question, ma d-qqaren akka ddin et tout, kunwi ḥan teqqarem d akken i d-iqqar ddin, il faut appliquer les bonnes qualités du prophète. Neɣ akka, en citant par exemple l'éducation, comportement, ɣef namima, il faut éviter namima, lɣib. Alors que la société-nneɣ, il est métamorphosé en mauvais sens. Donc, la personne-nni, elle, il applique toutes les qualités du prophète, donc il peut pas s'adapter avec notre société d'actualité, ad yetsusum netta, ad yettbibbi kullec. Donc, fkan-aɣ des conseils pour des gens qui appliquent ces qualités, comment affronter cette société, parce que bac ad tessusumeḍ i lɛibad, ad tuɣaleḍ ad thelkeḍ. La troisième question, ma d-qqareḍ, sliɣ-d acḥal iberdan ɣef Allahu Ɣafurun Raḥim. ولكنه، الشيخ، ولكنه شديد العقاب. Amek, Ṛebbi d ṣṣeḥ, yesseɣfer, ad isemmeḥ i lɛebd. Mais amek ay isemmeḥ i lɛibad qui ont fait déjà du mal, ǧǧan-d les traces, ǧǧan-d beaucoup de mauvaises traces et tout, akken i d-icebber Ṛebbi, Ṛebbi, il est correct, il est grand, ẓriɣ belli win ixedmen lmal, d ṣṣeḥ, ɣafurun bac ad t-id-yessekcem ar ddin-agi-nneɣ et tout, mais ad ittuɛaqeb ɣef wayen yexdem. Déjà, nwali kan dans la réalité, dans la vie, toute personne qui ont subi des conséquences pour les autres personnes, xedmen lmal i lɛibad, ixelleṣ-iten déjà Ṛebbi, yefka-ten-id d lɛibra, xellṣen déjà di ddunit, amek ur nettxelliṣ ara di laxert? Et tanemmirt sur tout ce que vous faites. Ṣaḥḥit a Ɛelǧiya, ṣaḥḥit, ad tqaḍseḍ di tririt ɣef iseqsiyen-nnem. Asiwel nniḍen, alo, axir? Alo, axir fell-awen. Axir a weltma, isem-im? Fatiḥa Si Friḥa. Merḥba a yetma Fatiḥa, seqsi-yi. Axir fell-awen, lǧemɛa mubaraka. Tanemmirt-im. Acekkeṛ Ccix Buɛbiya ɣef mission i d-as-d-ddin akken, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yesseɣzef Ṛebbi leɛmer-ik, ncallah. Amin aǧmaɛin, ncallah. Ṣaḥit, aseqsi-inu amezwaru, ma ulac uɣilif, yesɛa ciṭuḥ les intérêts i la banque, ma tessufuɣeḍ-ten, ttakeɣ-ten di wayen-nsen, est-ce que ilaq les intérêts ad tefkeḍ d idrimen, ama tessufɣeḍ-ten dagi, sɛiɣ yiwet tili yetma tabujilt, ani d-ssufɣeɣ, ad ten-id-aɣeɣ d akadu, est-ce que yeǧǧuz neɣ xaṭi? Ilaq d idrimen ara tefkeḍ. Tebɣiḍ ad tefkeḍ d akadu akka? Aseqsi wis sin, ma ulac uɣilif, ayɣer kum selleɣ akka yettma iruḥ luna lḥiǧ, yemmut dinna, tmeḍlen dinna. Est-ce que yedda di ddin neɣ xedmen-t kan akka, yemmut yiwen lḥiǧ, ilaq obligé ad t-meḍlen dinna? Aseqsi wis tlata, ma ulac uɣilif, i yi-d-tefkeḍ a Ccix, sma xas i yi-d-textaṣer, i d-abrijiɣ kan akka, taqsiṭ n wasmi Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam xedmen ssḥur, mbeɛd ufan-ten i lbir, neɣ amek akken, bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ ciṭuḥ. Tanemmirt-im a Fatiḥa, tanemmirt-im. Tanemmirt-im a tqaḍseḍ di tririt. Zahra. Naɛam. Axir. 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 Ṣaḥḥa lɛid-im. Ṣaḥḥa lɛid-im, ula d kemm a Zahra. Aseqsi-im. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir, axir a Zahra. Bɣiɣ ad d-iniɣ, taẓallit n lǧamuɛa. Naɛam. Ttruḥuɣ ttẓallaɣ aniqal lǧamuɛa, après ddurt-agi iɛeddan akka, sliɣ i Ccix Ɛebdessalam, yenna-yas tameṭṭut yeǧǧuz ad tẓall lǧameɛ. Xafi, yuḍiɣ, am ilaq ad ruḥeɣ, neɣ ilaq ara. Naɛam. Tanemmirt. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen a Zahra neɣ wagi kan? Wagi kan a weltma. Ṣaḥḥit a Zahra, tqaḍseḍ di tririt, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen. Alo, axir. Axir. Merḥba yis-m a weltma, seqsi isem-im. Naɛima si Tigzirt. Merḥba yis-m a Naɛima, seqsi-yi. Aseqsi-inu, sɛiɣ yelli tettẓalla, tḥemmel taẓallit-is. Umbeɛd tura tuɣal ur tettẓalla ara. Xas ad tẓall ṣṣbeḥ, ad tẓall lefjer, bon, tettẓalla lefjer, ḥṣab belli tettẓalla lefjer. Mi d-teṣḥa ṣṣbeḥ, ṭhur, lɛica, neɣ lmeɣreb, ad tettẓalla lkulli. Mi d-teḥḍer lɛica, ad teṭṭes akken ur tettẓalla lɛica. Acḥal di leɛmer-is? Xas mi teqqim ama 12 n yiḍ ur tettẓalla lɛica. Acḥal di leɛmer-is a weltma? 12 n sna. Tebda tuḥt n 4 snin ayagi, mi d-teṣḥa tura ad tẓall akk tiẓallitin-is, mi d-teḥḍer lɛica, ad tagi, ad tẓall lɛica, ad tesker, ad d-nettiẓi fell-as, beɛd ad tettru, ad teḥmel wusu, ad teṭṭes akken ur tettẓalla lɛica. Am s-iḥaz Rebbi, d tafinyant kan ciṭṭaḥ. Tanemmirt-im. Ṣaḥḥit a Naɛima, tqaḍseḍ di tririt. Ṣaḥḥit, aya, lǧumuɛa. Ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen. Yella usiwel, neɣ ad nerr ɣef iseqsiyen, Sliman? Ad nerr ɣef iseqsiyen a Ccix. Aseqsi amenzu, ɣef ṣṣalat n lǧumuɛa, nekk ttẓallaɣ zdat n tilivizyu, Ccix, tura mi d-nulfan les plasmas-agi meqqranen, i d-icba Rebbi di lǧameɛ i telliḍ. Nekk ma yeǧǧuz a Ccix neɣ ala? Taẓallit, amek i neẓra, n lǧamaɛa, tagi d taẓallit n lǧamaɛa, xaṭer lǧumuɛa d yiwet tẓallit anda ilaq ad tili si deffir n limam, deg umekkan-nni anda yettẓalla limam, ṣṣufuf ilaq ad ilin, yeɛni yiwen si deffir n wayeḍ ur gzimen ara, i wakken ad tili ṣṣalat-agi teǧuz. Ama ad tẓalleḍ keččini da, wayeḍ yeɛni 1 kilomètre, même ad tesleḍ ṣṣut, neɣ ad tesleḍ kada, ma yella ṣṣufuf-nni, yeɛni ur llan ara, yeɛni dduklen, taẓallit-nni mačči n lǧamaɛa. Axaṭer tagi d taẓallit n lǧamaɛa, yeɛni ad tẓalleḍ si deffir n limam. Ilaq ad tẓalleḍ, weltma-tneɣ, akka, d lxucuɛ i d-tenna, ad tsel, tebɣa ad tetbeɛ akked limam-nni n ṣṣeḥ, lameɛna, ur tettwaḥsab ara ṣṣalat-nni. Ur tettwaḥsab ara, ur yezmir ad yili ccerṭ-agi, axaṭer tagi d taẓallit n lǧamaɛa. Lǧamaɛa, lmeɛna-ines di tejmaɛt, ilaq ad tiliḍ si deffir n limam-nni. Mi teǧuz tẓallit a Ccix? Non, non, ad nehder ɣef tilivizyu. Ad tẓall ɣef tilivizyu. C'est-à-dire, mačči nettat ay yettẓallan, ad tettabaɛ. Tfehmeḍ-iyi-d, anawal dagi, yella lferq, lferq. Taẓallit ilaq ad tili di lǧameɛ, ad tili di ṣṣufuf-nni, i wakken ad s-nsemmi d taẓallit n lǧameɛ ay yeqbel Ṛebbi subḥanahu. Wa illa, ur yeǧuz ara ad teẓẓalleḍ déjà di lǧameɛ, ma nettẓalla, ad truḥeḍ, par exemple, ad nefk mital dagi tlemmast n ubrid, ad truḥeḍ ɣer yiwen umkan, même ukan tesleḍ, mais ma yella ṣṣufuf ula ɛedditen, aql-ik weḥd-k akin, neɣ i tlata yid-wen, ur tettqbal ara Ṛebbi subḥanahu. Déjà ṣṣufuf, Ṛṛasul qqar-asen, ilaq ad teǧǧem, yeɛni, amkan gar le vide. Ilaq ad ilin dduklen. Ṣṣef si deffir n wayeḍ, xaṭer tagi d ṣṣalat lǧamaɛa, si uẓal waḥed. Xaṭer tameṭṭut deg uxxam. Tesɛa ccuruṭ-nnes. Tesɛa ccuruṭ-nnes, tameṭṭut ad tẓall kan deg uxxam. Ma tebɣa ad d-tawi nnafila, balak ncallah Ṛebbi ad tt-yeqbel. Ma tsertina d zzyada. Ad tẓall akka, tetbeɛ zzyada d nnafila, ncallah Ṛebbi ad tt-yeqbel, ad d-tawi nniya. Ma yella d lǧumuɛa, d lǧamaɛa, tagi ilaq ad teẓẓalleḍ di lǧameɛ, si deffir n limam. Aseqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ ccix, ur d-neṭṭef ara isem-is, tenna-yak ay tessefhmeḍ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ccix, la acu lmeɛna-s? Naɛam, tamsalt n ṣṣalla-agi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Leqbayel qqaren akka si zik, amek Ṛebbi iẓul ɣef Nnbi. Ma slen isem n Nnbi, qqaren-d ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Axaṭer Ṛebbi d-yenna di Lqur'an Lkarim, yeɛni yefka lamer i lmalaika أن تصلي عليه، صلوا عليه. Yeɛni Ṛebbi yettẓalla fell-as, lmalaika ttẓalla, walmuminin ilaq ad ẓallen fell-as. Taẓallit-agi d taẓallit, yeɛni, n dduɛa. D dduɛa ad nedɛu. Lmeɛna-ines, taẓallit-agi d taẓallit anda akkenni Ṛebbi subḥanahu yehder-d ɣef ṣṣalat di Lqur'an Lkarim, i Nnbi yenna-yas: "وصل عليهم." Yenna-yas a Nnbi, ula keččini ẓẓall ɣef ṣṣaḥaba. U lmeɛna-ines: "ادع لهم، إن صلواتك سكن لهم." Tiẓulla-inek a Nnbi, d ddeɛwat n lxir i lmumnin. Ama s-inin: "A Ṛebbi, semmeḥ-asen i lmumnin." Akkagi Ṛṛasul yella yedɛu Ṛebbi wakken a ɣ-isemmeḥ Ṛebbi i nekni. Twalaḍ anawal, yeɛni, ddeɛɛu Nnbi i nekni akkagi, i inselmen merra, i wakken Ṛebbi a ɣ-isemmeḥ ma yella neɣleḍ. Nekni tani ad nedɛu i Ṛebbi, akkagi, ṣṣala-agi, ad nettẓalla ɣef Ṛṛasul, ad s-neqqar: "A Ṛebbi, Allahumma", yak akka, ṣall, ya Ṛebb, a Ṛebbi, efk-as i Nnbi amkan i ilaqen. D wagi ṣṣalat, axaṭer dduɛa i Nnbi. Ula nekni ad s-nettarra ddeɛwa. Tfehmeḍ-iyi-d anawal? Netta yedɛu-yaneɣ, nekni nedɛu-yas. Axaṭer d lanbiya, ad s-nedɛu. U ɣef wannect-agi, ad s-neqqar, efk-as, ama d-tiniḍ talwit, laman, rnu-yas amkan. عليهم السلام, c'est la paix pour yakk lanbiya, ama Nnbi, yella yiwen umkan, akka d-iqqar, netta i d-yennan akka, yenna-d yella yiwen umkan di lǧennet, yiwen umkan kan, ala yiwen lɛebd i yezmer ad yili iqerreb akk ɣer Ṛebbi subḥanahu, d lmaqam, d lmaqam lmeḥmud. Qqaren-as lmaqam lmeḥmud. Ila dduɛa-nni, ila dduɛa-nni ma yekfu ladan, ma yekfu ladan, qqar-as: "وآت محمدا المقام المحمود الذي وعدته." Axaṭer Nnbi ucbiḥ, qqaren-d s yis i yeɣleq Ṛebbi tiwwura n rrisalat, tebratin n ddiyanat. Axaṭer d lxatem n lanbiya u lmursalin, u d netta i ifazen, yeɛni i yifen akk lanbiya. Ɣef wannect-agi nekni ma neẓẓall ɣef Ṛṛasul, ad s-neqqar: "A Ṛebbi, efk-as-d i Nnbi amkan-agi i tweɛdeḍ yawm lqiyama." Wagi lmeɛna-ines idan, صلى الله عليه وسلم. Ay a Ṛebbi, nekni axaṭer d dduɛa, ila lfiɛl dagi qqaren-as di lluɣa lɛarabiya ula ḥadit. Tfehmeḍ? يا رب صل عليه. Wagi lmeɛna-ines: اللهم يا رب صل عليه. Ya Ṛebb, efk-as amkan, efk-as ṛṛeḥma, sali-t di lmakana. Dagi lmuṣalla yesɛa aṭas lmaɛani. Yesɛa sin lmaɛani en général, anawal. Kul kalima di lluɣa lɛarabiya tesɛa am, exactement am les autres langues, ama ddmeḍ tutlayt tafransist, ad d-tiniḍ il y a un sens figuré, il y a un sens propre, un sens, yeɛni, normal, vrai. I taɛrabt tani, illa mu neqqar, c'est-à-dire lmeɛna lḥaqiqi u lmeɛna lmajazi, neɣ u lmeɛna lluɣawi, lmeɛna lluɣa, tutlayt, aṭas i yeḥtamil aṭas. Ama d lɛayn tura. Hadi lɛayn. Lɛayn, di lluɣa lɛarabiya, acu d lɛayn? Lɛayn, d tiṭ, d rubini, d aman, lɛayn. D lǧasus, lɛayn, lɛuyun, qqaren-as lɛuyun, twalaḍ amek. Dagi kan imdanen ilaq ur fettun ara, ilaq ad fehmen qbel lmeɛna, qbel ad fettun a ccix. Ɣef wannect-agi tella tadwilt-agi, ad nerr ayen i nessen, ayen ur nessin ad nesteqsi, llan widak-nni i iɣifen, amek i qqaren: "وفوق كل ذي علم عليم." Aseqsi wis tlata a ccix, nniɣ-ak ɣef urgaz-is a ccix, ssarameɣ tfehmeḍ aseqsi. Akka, aseqsi tura, tagad-agi ma yili-t d lmaɛaṣi, yak akka nawal. Lmaɛaṣi-agi, tehder akked d argaz-is. Akka, wagi yellan, s lḥiwar. En plus, aql-aneɣ di le 8 mars, ilaq ad tehder akked-s, normalement, tesɛa le droit ad tehder akked-s. Tehder akked-s, ad twali, tura kemm ad twaliḍ argaz-im yeɣleḍ, ikkik. Nettawi alfenga, neɣ ad s-nekkes aqerru. Ḥamed tameṭṭut tezmer ad teɣleḍ, argaz ma ad yeɣleḍ, ad tehder akked-s. D lḥiwar s wacu iferru kullec. Ad twali f ayɣer, ainsi de suite. Wa kull bani Adam xeṭṭa. Nekkni jamais ad d-nawi, amek akken, lmus neɣ taqabact ɣef uqerru n lɛebd, neɣ i wakken ad nṭebbeq, amek i qqaren kigi tura, lɛuqubat. Lɛuqubat-agi nwali f ayɣer yiwen yewweḍ ad iɣleḍ. F ayɣer yiwen yecceḍ. F ayɣer yiwen ifelṭa. Wali kan, nwali kan ma nɣer ssira, ssira nnabawiya, 13 n sna xedmen ṣṣuḥaba-agi lmaɛaṣi, 13 n sna. Ama d ccrab, ama mačči d yiwet, mačči snat txessarin. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad ten-ideḥḥu s leɛqel, ad sen-yessefham. Ad yettwali ɣef ayɣer bac ad sɛun liman, ad yali liman sɣur-sen. Ulac wala lɛuquba ur d-tṣubb ara yiwet ɣef lmaɛaṣi irkelli di Mekka Lmukerrama, yakk di Lmadina. Arami amdan ad s-iqqar, ilaq Ṛebbi ad d-yernu yiwet lɛuquba wakken ad nizmir, ad nugad cwiya. Ṛebbi la sen-d-ittrusu ala liman, lɛibadat, liman, lɛibadat, liman. Arami yeččur ul-nsen yeɛni s liman, liman lqawi, i wakken yiwen ur iɛṣi ara Ṛebbi subḥanahu, ayen kan yezmer ad iɛṣi ɣef annect-agi, ad tehder akked-s, ncallah, ad tefru tamsalt-agi s lḥiwar. Asteqsi nniḍen, Kahina Ccix, nnak ṛṛay n ddin a Ccix, ɣef tmeṭṭut i ixeddmen ur yettaǧǧan arraw-is di la crèche a Ccix. Tura, lmuhim, ad tṛebbi, yak akka, ad s-tefk leḥnana. Mi i tuɣ tewwi-ten cwiya kada, ma yella d tameṭṭut surtout, yeɛni, i yellan dinna, d tameṭṭut, yeɛni, yesɛan laxlaq, ur tettugad ara fell-asen, xaṭer d lamana. Awal, ma d-tesɛuḍ dderya, d lamana. Tura ma yella tefkeḍ ukan tḍeyɛeḍ, ad tawiḍ ddnub fell-asen. Dagi bɣiɣ ad d-tiniḍ a Ccix Kahina, ma ilaq ad xedmeɣ neɣ Amr waḍeḥ, tura ad d-awḍeɣ wannect-nni, walakin bdiɣ d'abord ɣef lamana-agi. Ma yella ǧǧiɣ lamana-agi deg umekkan anda yelha. Iwulmen. Iwulmen. Acu yellan deg-s? Ǧǧiɣ-tt i yemma. Yak akka, ǧǧiɣ-tt dderya-agi i yemma. Ǧǧiɣ-tt i xalti. Ǧǧiɣ-tt i zik. Ur ttawin ara dderya wakken ad ten-, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lui-même, wwin-t, ur neqqar ar Saɛdiya. Yak akka. Bani Saɛd. Taddart anda, taddart, ṛebban-t-id dinna. Ṛebban-t-id, yemma-s i t-yewwin ar dinna, Amina. U txelleṣ-it. Safi ma tawiḍ tura lamana-agi. Bdiɣ-d s wannect-agi nekkini. Lamana-agi ma tt-tawiḍ ar umkan iwulmen, d amkan anda ad tturebba, ad qqimen cwiya, u kemm ad t-id-terreḍ, ulac walu fell-as. Keččini ad txeddmeḍ en même temps, u bɣiɣ ad d-iniɣ, tferreṭeḍ ara di dderya-inek, ad tt-id-tawiḍ, ad s-tefkeḍ leḥnana, ad yeqqim ɣur-k ussan nniḍen, i tmeddiyin, i ṣṣbeḥ, ad teǧǧeḍ pendant, ya, 6 swayeɛ, 5 swayeɛ, ulac walu fell-as annect-agi. Ulac ḥaǧa d-iḥermen annect-agi. Asteqsi nniḍen, Ccix, Ɛelǧiya tefka-d tlata isteqsiyen, tenna-k d acu-tent ṣṣifat akka i ilaq ad tesɛu tmeṭṭut ɛla ḥsab ddin d ccreɛ? Ɛelǧiya daymen as'ila-nsen d lmuḥaḍarat. Xaṭer ma d-tiniḍ acu ṣṣifat, tzemreḍ ad tǧawbeḍ deg-s dqiqa, ur tezmireḍ ara. C'est-à-dire tadwilt, ṣṣifat mačči d yiwet, ila tefṣil. Acu ad d-nini tura nekkni, Rebbi di Lqur'an Lkarim yewwi-d, madam aqal-aɣ di lmunasaba-agi, d'ailleurs, tmeṭṭut, yehḍer-d, atan nezwar-d awal di tezwara, nenna-d yehḍer-d, matalan, yenna-d, wa lmer'a, yeɛni, ṣṣaliḥa, ṣṣaliḥat, qanitat, ḥafiḍat lilɣayb bima ḥafiḍ Allah. Yenna-k lmer'a ṣṣaliḥa, atan yehḍer-d fell-as, d Rebbi, nwali Rebbi acu d-yenna. Yenna-k fa ṣṣaliḥat qanitat, tigad, yeɛni, sɛan umenqal lxucuɛ, ddin, sɛant laxlaq, wagi lmeɛna-s qanitat, lqunut. Lqunut huwa lɛibada bixucuɛ lillahi subḥanahu wa taɛala. Tigad, yeɛni, sɛan mačči l'hypocrisie, non, i Rebbi subḥanahu, i tẓallat, i ɛebdet Rebbi subḥanahu. Ḥafiḍat, ḥerzet. Tameṭṭut iḥerzen. Ɣef wannect-agi Leqbayel zik qqaren tameṭṭut iḥerzen, tif tayuga, tif tayuga ikerzen. Akkagi anawal. Donc, tameṭṭut iḥerzen, yenna-d Rebbi subḥanahu fell-as, ḥafiḍat, akkagi s isemma, tigad iḥerzen. Ḥerzet acu? Isefhem-it-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas tigad ay ḥerzen argaz-nsent, ay ḥerzen dderya, ay ḥerzen cci n wexxam, ad ḥerzent axxam en général. Ɣef wagi qqaren-ak tinna, ɣef wacu yebna axxam, d lsas n wexxam. Axaṭer ḥerzet akk axxam. Donc, tameṭṭut d'abord, d tigagi i d ṣṣifat i d-ifka Rebbi subḥanahu. Anda nniɣ nehder-d ɣef Meryem, nejba-d awal fell-as, la taqsiṭ-ines meqqret, yenna-yas Rebbi di Lqur'an Lkarim, ma cfiɣ, yeɛni laya di Ali Ɛimran, surat Ali Ɛimran, xaṭer Ali Ɛimran-agi d yemma-s akked baba-s n Meryem. Fek isem-is Rebbi Ali Ɛimran. Yenna-yas: يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Ya Meryem, atan yefka-as Rebbi ṣṣifat ad tesɛu. Ha? Daymen ibeddu s, axaṭer win yettuggaden Rebbi, akid ur yeḍlem ara imdanen. Win yettuggaden Rebbi, akid wagi ur yettuggaden ara, yeɛni ma yella yettamam, ur k-yettaker ara, ur k-yexdeɛ ara, xaṭer yettugad Rebbi. Qqaren-ak ad tuggadeḍ win yettuggaden ara Rebbi sebḥanu. Ad tuggadeḍ win yettuggaden ara Rebbi sebḥanu. Win yesɛan lxucuɛ-agi, wagi i d ṣṣifat. Anda nniḍen di lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi s-yenna acu المرأة الصالحة, yenna-yas: المرأة الصالحة التي إذا، yeɛni, تدخل السرور, teckcam, yeɛni, lferḥ deg uxxam, ama i urgaz, ama i dderya, kada, سرور، إذا نظرت إليها سرتك من السرور. Yenna-yas: وإذا غبت, ma tɣabeḍ, حفظتك في مالك وولدك وأهلك, yeɛni, teḥrez axxam. Wagi, yeɛni, ṣṣifat mutabadila. Ilaq ad ilint da, ad ilint da. Amek ad ilint deg urgaz, ad ilint di tmeṭṭut. Ɣef wagi d-ǧaweb ɣef tmeṭṭut. Wa illa, ayen ad d-iniɣ ɣef tmeṭṭut, i ilaqen ad yili deg urgaz. U akka, d ddin u lxuluq. Tameṭṭut, yeɛni, d-ikkren deg uxxam n ddiyana, deg uxxam n laxlaq, deg uxxam n ssuluk, deg uxxam anda tella ttrebga, ila qader. Tagi المرأة الصالحة nekni. Leqbayel, lecɣal-agi, quoi testeqsiḍ tameṭṭut tamɣart, am d-tǧaweb lǧawab ṣṣaḥiḥ lwaḍiḥ. Aseqsi wis sin i d-fkiɣ, Ɛelǧiya Ccix, tenna-k amek ad d-yili uṭebbeq kra n ṣṣifat i yelhan n Ṛṛasul, s wis yettwassen Ṛṛasul, tenna-k tefka-d kra n nnaṣayeḥ, axaṭer ladɣa timetti-nneɣ n wass-a, llan wid i yebɣan ahat ssunna, ttcebbihen ladɣa di llebsa Ccix, neɣ di leḥya, neɣ di ayen nniḍen. Ṣṣifat. Kini ma fehmeɣ, ana wali, yeɛni fehmeɣ cwiya, kagi plus kif cwiya, kagi d-nniɣ, bɣa d-ini belli la société, au contraire, aṭas n ṣṣifat n dir i yellan deg-s. Yella deg-s lɣiba, nnamima, takerḍa, nnifaq, l'hypocrisie, kada. U amdan yettwali iman-is d ineslem. Yeqqar layat ula qqar annect-agi. Ay yeqqar ula qqar ad iḍlem amdan, ula qqar ad yakur di sselɛa, ula qqar ad yessexdem lɣecc, ula qqar ad yili d lmunafeq, ula qqar ad yetzigzagi, ilaq abrid iban. Ad qqar amek ay iwafeq, amek ay yezmir ad yidir di tmetti am tagi. Tagi, yiwwas, qqareɣ taktabt n Malik Bennabi, i yellan, yeɛni, d amussnaw ameqqran d azzayri, ihḍer-d ɣef annect-agi, asmi d-ihḍer ɣef la société, lmujtamaɛ, déjà di zman-nsen netta, zman les années 50, 60, ihḍer-d, yenna-d belli mi d-bdan akkagi, akka, ad d-nini, ad ikcem ar lǧameɛ yiwen, ad yaf, ad d-ihedder ɣef wacu akka d-teqqar swaswa seqsi-agi-ines. C'est-à-dire, Rebbi yenna-d, Ṛṛasul yenna-d, Rebbi yenna-d, Ṛṛasul, layat, laḥadit, tfehmeḍ? Ad yettweṣṣif amdan ma yekcem ar lǧameɛ. Ini-ak ma yekcem ar lǧameɛ, ini-ak, tellement ad yettessel layat, laḥadit, kada, ini-ak ad yeḥmu, ad yeḥmu layat, laḥadit. Ini-ak mbeɛd ad yeffeɣ ar la société. La société. Ad yaf lɛeks n wannect-nni. Tfehmeḍ? Imdanen-nni ad xeddmen irkelli ayen yellan ɛeks n wacu i slan n layat, n laḥadit. Yenna-d teḍra-yasen i yinselmen, i yinselmen, en général, am la douche. Isemma-yas netta, am at douche, la douche écossaise. La douche écossaise-agi, d win amek i ttdewwicen nutni di les pays scandinaves. I tmura-agi i yessawen Danemark, l'Écosse, kaɛ. Yenna-yak ad ddmen aman yeḥman mliḥ, ad heggin aman iṣemmḍen mliḥ. Yenna-yak mbeɛd ad bdun s waman-nni ḥman mliḥ, mbeɛd ad d-rnun aman-nni iṣemmḍen si deffir. Yenna-as agi sen-teḍra i yinselmen. Ad yekcem ar lǧameɛ, donc yeḥma, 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 mbeɛd ma d-yekcem ad d-iffeɣ la société, iṣemmeḍ. Tfehmeḍ? Nwa, isemma-yas d'ailleurs, netta amek isemma, isemma-yas nnifaq lijtimaɛi. Twalaḍ anawal, isemma-yas nnifaq lijtimaɛi. C'est l'hypocrisie de n tmetti. Tmetti. Tura, acu ad d-nini, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yufa-d akkagi, yufa-d la société teɛwej, akka, ṣṣuḥaba yeqqar-asen, ilaq ad tilim kunwi d tiftilin di la société. Ula qqar ad tɛandem, ad txedmem tixeṣṣarin-agi yellan di lmujtamaɛ. Kunwi contraire. Yiwen yessexṣer, ula qqar kečč ad txeṣreḍ. Lɛebd yeḍlem, kečč ur teḍlam ara. Lɛebd twalaḍ belli ay tettṛafiki sselɛa, ini-as ur tettṛafiki ara. Ini-as ilaq ad tilim mu'athirin ijabiyin, positif, i wakken ad teqɛed la société. Mais ma yella ad s-teqqareḍ maɛlic, axaṭer wagi d ameddakel-iw, wagi ur tezmireḍ ad d-thedreḍ, wagi tugadeḍ, wagi kada, ad tuɣal la société ad tettkemmil lfasad. C'est comme ad twaliḍ tura rrecwa, kečč tettaǧǧaḍ lḥu, azekka ad d-taweḍ ar ɣur-k, ad twaliḍ ḍḍulm kif kif, sselɛa texṣer, medden ur sɣaren ara, medden kada, yeɛni le trafic irennu, kečč ur heddreḍ ara. Ilaq la société n ṣṣeḥ, effectivement, ilaq yiwen ad yili ijabi, ad yili positif, ad yexdem ayen i yezmer. Nekkni daymen ad d-nini ayen i yezmer, billati hiya aḥsan, kul yiwen deg umkan-is, ur nessexlaḍ ara lumuṛ, ur tezmireḍ ad truḥeḍ ar yiwen yesɛan amkan ameqqran, ad txedmeḍ une remarque. Tfehmeḍ-iyi? Yella win deg umkan-is ad s-ixdem une remarque. Keččini d ameddakel-ik, xdem-as une petite remarque. Yiwen ad tesɣareḍ, xdem la remarque ad d-telliḍ. Wayeḍ di lbiɛ ccira. Akka i ilaq ad yili yiwen. Atan acu bɣiɣ ad d-iniɣ, wa la yukallifu Llahu nafsan illa wusɛaha. Aseqsi wis tlata, nnak, ccix, Allah ɣafur raḥim, lakinnahu cadid lɛiqab. Nnak ma yella yiwen, ccix, yessexṣar, yeḍlem aṭas n yemdanen, nnak ur cukkeɣ Rebbi ad as-yesmeḥ. Nnak, ladɣa ma yexdem ayen n diri, a ccix. Tura ilaq ad yettwaḥasab ɣef wayen yexdem. Tura wali mliḥ, a Nawal, nekkni Rebbi ur ikellef ara ad nekcem di lḥisab-agi. Iwacu skecmeɣ iman-iw di lḥisab, ad t-iḥaseb neɣ ur t-ittḥasab ara? Iwacu? Acu lfayda ad d-awiɣ? Acu lfayda ad d-awiɣ nekk ma ad ruḥeɣ ad s-iniɣ, awa, non, wagi ilaq Rebbi ad t-iḥaseb? Ulac lfayda. Ulac lfayda deg wannect-agi. Nekkini, contraire, ad s-iniɣ wagi Rebbi ma yella isemmeḥ-as, amek i s-yenna Ɛisa ɛalayhi ssalam i Rebbi subḥanahu? Yenna-yas, ma tsemḥeḍ-asen, wigad-agi d lɛibad-inek. Ma yella tɛetbeḍ-ten, d kečč i yeẓran acu xedmen. Akkagi lmumen ay yili. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu d-yenna ɣef Qurayc mi t-sserfan, yenna-yas, wigad-agi, a Rebbi, d lɛibad-inek. Yenna-yas, wigad-agi d lɛibad-inek. Hdu-ten-id ma twalaḍ lxir deg wulawen-nsen. Rran ar ubrid, ur xeddmen ara ccer, ur xeddmen ara ḍḍulm. Yak akka. Ma yella, yeɛni, ḍelmen kada, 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 ɛfu-yasen, a Rebbi. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Donc, d yiwen ma yella yeẓra, iwala, yerra-d aḍar, lḥemdullah. Ma yella yeẓra belli yeḍlem imdanen, ad iruḥ ad sen-yini, semḥem-iyi. Ma yella yiwen ur yewwiḍ ara ad s-yini, ur yesɛi ara lkuraj, ad s-yini, a Rebbi, semḥ-as, ayen i yexdem akk n ddnub, ad s-yedɛu s lxir, i wakken Rebbi ad s-yekkes ayen i yexdem n ccer. Akkagi d ayen yellan. Nekkni lkuti-agi toujours yezwar di Lqur'an Lkarim. Daymen yettezwir Rebbi subḥanahu ɣafir ddenb, qabil ttawb. Rebbi subḥanahu yezwar annect-agi, u aṭas n layat i d-heddren ɣef annect-agi. Ama ilaq ad t-iɛaqeb Rebbi di ddunit, ilaq ad nwali ma, wagi teǧǧa nekkini Rebbi subḥanahu. Rebbi yeqqar-as i Rasul, وما على الرسول إلا البلاغ. وما على الرسول إلا البلاغ. Ulac ɣef acu i d-ikellef Rebbi, ala i wakken ad tessawḍeḍ imdanen lxir akked ccer, ad sen-d-twariḍ, ad sen-d-tessekneḍ abrid iqeɛden. D aya, wagi d waḍifa-inek, wagi d ad txedmeḍ keččini. Ma d lḥaǧa nniḍen, ǧǧet i Rebbi. Iqqar-ak, على الرسول البلاغ وعلينا الحساب. Rebbi subḥanahu ay ḥasben. Ad ǧǧeɣ i Rebbi subḥanahu, ma nekkini ul-iw bac kan ad yili izeddig, bac ad yili tranquille, bac ur ttḥewwis ara ass kan Rebbi ad yeɛteb yiwen, ur yeɛteb ara neɣ acu. Ma yiwen ad yili iḍlem-ik kečč, iḍlem-ik kečč, keččini ɛfu-yas. Ur yeɛfi ara Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i wigad iḍelmen, yeɛfa-yasen. Donc, ma yella nehḍer-d ɣef wigad iḍelmen, wigad ixedmen ccer, wigad kada. Lmustawa lɛali, idfeɛ billati hiya aḥsan. Rebbi ad iqqar, keččini ma yexdem-ak seyya, kečč xdem-as lḥasana. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Yenna-yak, xdem lxir, keččini i win ak-ixedmen ccer. F annect-agi nekkni ur nettwali ara lkuti-agi n ccer, ad t-neǧǧ i Rebbi subḥanahu win ay ixedmen ccer. Aseqsi nniḍen a ccix, Fatiḥa, tehder-d ɣef lfayda n lbanka a ccix, tenna-k ma zemreɣ ad tefk i ḥedd n twacult-is tt-iqerben d akadu a ccix, neɣ ilaq d idrimen? Tura lmuhim ma yella d lḥaǧa zedduɣ seg idrimen-agi, ilaq ad yili d ḍaruri, d ḍaruri, d lmakla, d ddwa, d lḥaǧa yilin ḍaruri. Ḍaruri, ilaq. D yiwen axaṭer ur yezmir ara ad d-yawi acu ara yečč, truḥ tuɣ-as-d lmakla, maɛlic. Ur yezmir ara ddwa, tuɣ-as-d ddwa s idrimen-agi, d ḍaruri. Ḍarura tubiḥ lmeḥḍur. Ama truḥ ad s-d-taɣ ḥaǧa mačči ḍaruri, s idrimen-agi, ala. Akka kan, bixtiṣar. Aseqsi nniḍen, tefka-d aseqsi ɣef lḥeǧǧ a ccix, tenna-k win ad yewwḍen leɛfu Rebbi di lḥeǧǧ a ccix, neɣ di Makka, tenna-k ayɣer ilaq ad yettwanṭel din a ccix, t-ittawin ar tmurt? Tazwara, aṭas n laḥadit i d-yeqqaren belli amkan-nni, yeɛni d amkan, yeɛni yesɛan lbaraka. D amkan yesɛan lbaraka, d amkan n lanbiya. D amkan anda iɛedda-d fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yedɛa deg imukan-nni, di lmaqabir-nni, yedɛa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ddeɛwat, ddeɛwat n lanbiya, yeɛni mustajaba. Ad k-id-tḥaz ddeɛwa. Ddeɛwa n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ddeɛwat n lmuslimin yettruḥun ar dinna. Yeɛni, yal ass, ddeɛwat, yeɛni, yawmiyen, d luluf, d imelyunen. Amek ad tḥermeḍ yiwen ddeɛwat? Nekkini kan ad ak-d-ini yiwen, a ccix, ad tiliḍ dinna, a sina, mḍel-iyi kan dinna, mḍel-iyi kan dinna. Xaṭer ddeɛwat n yinselmen, kul yiwen, ma mačči wagi yesɛa lixlaṣ, wagi yesɛa, ma ur yesɛi ara lxucuɛ, wagi yesɛa wayeḍ. Ma yella Ad ẓẓallen fell-as acḥal n lɛibad, a ccix? Ad ẓẓallen fell-as ṣalat lǧanaza. Naɛam, nawal, aṭas, aṭas ay ẓẓallen fell-as. Ur zmireɣ ad nḥerrem. Aṭas ad s-yedɛun s ṛṛeḥma. D aḥerrem, ad nḥerrem yiwen ma yella. Rnu ad taweḍ seg uluf n lkilumitrat. Tfehmeḍ-iyi-d, yeɛni, ur ssunna, ur tettawiḍ ara, justement, alamma d ḍarura kan ilaq. Yemmut anda ur zik ulac ttawilat, a ccix. Ilaq ad yettwaṭel, ilaq ikram lmeyyit. Yeɛni, ɣef annect-agi, wagi, yeɛni, d lafḍal, akka ga yili. Aseqsi nniḍen, dima Fatiḥa, ccix, tenna-k, ccix, qisat Ṛṛasul i yettḥulac. Tura, yella, wagi d yiwen lḥadit akka, yebɣa ad d-ibeyyen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli ssiḥr-agi yella, yezmer yiwen akkagi i k-ikerhen, ad yexdem akkagi ssiḥr. Mi mačči d lumuṛ-agi amek i xeddmen akka tura wigi, wagi d ssiḥr, wagi ka, lamer akka, nnan-d d yiwen min al-Yahud, s Yudayen, yellan zedɣen di Lmadina Lmunawwara, ttuɣ akka deg uqerruy-iw, amek i ɣara, yella isem-is, yeṭṭef akka, ma d-iniḍ, inẓaden-nni-ines akka, cceɛr-nni-ines i d-yettɣalin s uqerru, yerra-yas akka, xeddmen akka, yexdem-it s, mbeɛd yewwi-t deg yiwen umkan, yiwen bi'r Maɛuna, neɣ bi'r. Lmuhim, yiwen lbir akkenni, yerra-t daxel-nni, yeɣra-yas acu qqaren akk cceɛwada-agi, ugad-agi ixeddmen ḥeckulen-agi, irkelli kkaɛ, iwakken, mbeɛd tta'tir. Tura, lɛulama hedren-d ɣef tta'tir. Est-ce que yett'athir neɣ yett'athir ara, est-ce que ḥaqiqa neɣ mačči ḥaqiqa? Llan kra i d-yennan akka yezmer ad i'athir cwiya s ccayaṭin-agi kulli ur nettwali ara nekkni. Yuɣal yettwali, ma d-tiniḍ, yettwali, ma d-tiniḍ lexyal akka, umuṛ akkagi. Umuṛ basiṭa, llan kra, llan akka, yuɣal yettwali. Mbeɛd yenzel Ǧibril ɛalayhi ssalam, ibeyyen-as-d belli surat Lfalaq, surat Nnas, snat-agi n tsurtin, wagi ad iruḥ. Muɛawwidat. Ad iruḥ, lmuɛawwidatin ad iruḥ. Wagi balak Ṛebbi yebɣa ad d-ibeyyen i Nnbi ucbiḥ belli Lqur'an Lkarim d netta i d ddwa. D netta i d ddwa, ɣrem Lqur'an Lkarim yekfi, ur heddrem ara ɣef ssḥur-agi kulli, ulac tta'tir, tama Lqur'an Lkarim. Lqur'an Lkarim yu'athir, d ddwa, qbel ad teṭṭseḍ ṣṣbeḥ, ma tfekkreḍ, ma tcukkeḍ, ma ɣrem lmuɛawwidatayn, yekfi. Atah dders si lqissa-yagi i d-yewwi, ama tta'tir-nni d-yeqqim des années, ssiḥr aqdim, kkaɛ ma kac menha, kkaɛ wagi. Wagi, c'est pas la peine, kulli yiwen ad, wagi. Wagi, c'est juste, c'est kra n lumuṛ akka imecṭaḥ, walakin tura, mačči am zik, yella ddwa n lecɣal-agi irkelli, d awal n Ṛebbi sebḥanu, ad iɣer yiwen surat Lfatiḥa, ayat lkursi, ad iɣer lmuɛawwidatayn, surat Lixlaṣ, ad iɣer cwiya n ladɛiya, am lḥadit-nni i yella yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Wagi yekfi ḥadit Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Aseqsi nniḍen a ccix, Zahra tefka-d aseqsi ɣef ṣalat lǧumuɛa, ccix, tenna-k ccix Abu Ɛebdessalam, yenna-yasen taẓallit lǧamuɛa di lǧameɛ i tmeṭṭut, Neṣṣaḥ wallah, wagi, yeɛni, akka aṭas i d-yennan fell-as, mačči d amezwaru, balak ad nehder fell-as même di tilivizyu, deg ussan-agi ad leḥḥun. Axaṭer aṭas i d-iseqsan fell-as, ɣef taẓallit n lǧumuɛa, tmeṭṭut di lǧameɛ. Yeɛni, wagi tefka-d ṛṛay, balak ṛṛay n kra imusnawen, yeɛni, ur netttuci ara, ur netttuci ara, walakin ṛṛay-agi d ṛṛay, yeɛni, ixalef lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda waḍeḥ, anda Ɛumar ben Lxeṭṭab, raḍiya Llahu ɛanhu, yenna-yas i tlawin, yebɣa ad imneɛ s lǧameɛ, yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Nekkini lḥadit-agi yekfini. Yekfi lḥadit-agi. Yenna-yas, لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Yenna-yas, ur temnaɛem ara tameṭṭut i wakken truḥ ɣer lǧameɛ. Anfem-as ad truḥ ɣer lǧameɛ, ad tawi lḥasana, ad tawi lajer, ad tsel kra n ddurus n ddin, ad tissin ddin-ines, ad tissin ayen ur tessin ara, ayen ur teqqim, wala rubbama yella lexṣaṣ deg uxxam-is, ama s baba-s, ama s urgaz-is, ad ternu tedda ɛelmit, ulac win iḥemmlen ara ad iruḥ ad d-yawi lxir. Ama la d Lqur'an Lkarim, ama d lḥadit, ama d dduɛa, d tɛelmit, tawi cwiya lḥasana, ad tawi cwiya tmusni, ad truḥ ɣef iman-is. Balak dak ccix iqsed-d lixtilaṭ, ma La, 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 lac ixtilaṭ, lac ixtilaṭ, wagi kalam fareɣ, fareɣ wagi, a Nawal, lac ixtilaṭ dinna. Contraire, tura ula ḥedd wala zik. Zik i yella lixtilaṭ, a Nawal, zik ula ḥedd la, la, ulac lfaṣel gar-asen. Feṣlen akk, en plus yeǧǧuz. Plus yeǧǧuz, tameṭṭut tẓalla deg yiwen n lǧameɛ akked irgazen. Si deffir, ini-as irgazen ad zwiren akkagi. Tilawin ar deffir. Tilawin ad d-asent ar deffir, ad tẓalla, c'est tout. C'est juste bac kan, am yeqqar tura, ur ttdeḥḥisen ara akkenni, hada ma kan. C'est tout. Winna liḥtikak, mačči kif kif. Xaṭer liḥtikak u lixtilaṭ, ça fait deux. Sinon lixtilaṭ-agi, win i d-yennan ḥaram, mačči ḥaram akka. Yehdi, aql-in kif kif, ma nawal tagi, atan akkinna Sliman, atan dukli dagi, dukli. Acu i Yamina. Yamina, atan dagi, wigad dukli, atan dukli dagi, acu. Akka acu ixtilaṭ wagi, a Nawal? Liḥtikak, oui. Ad d-iniḍ, wagi, am ssardin kada, d ḥaǧa nniḍen. Sinon, i lḥaǧ, ula ḥedd, irgazen akked tlawin? Tidet. Tili même liḥtikak, ihi, mačči nuɣal tina ṣṣeḥ, liḥtikak. Maḥrem. Maḥrem. Ana wala ad nruḥ ar useqsi n Naɛima ccix, Naɛima. Donc, weltma-tneɣ Zahra, iga truḥ ad tẓall ɣef iman-is. Tesɛa lḥasana tameqqrant. Naɛima ccix, tenna-k ɣef yelli-s a ccix, leɛmer-is 12 n ssna, tenna-k 4 iseggasen akken i tettẓalla ccix, tenna-k lameɛna ma d-yewweḍ lɛica, truḥ ad teṭṭes a ccix. 12 n ssna, meẓẓiyet, ilaq ara yiwen ad s-yeskreh taẓallit. C'est très, très, très important. Ilaq ad s-yini, wellah tẓallaḍ bien, iḍelli, ttawil. Iḍelli, wellah, waqila teṭṭseḍ qbel. S teḍsa, s le sourire, s kada. Azekka-nni, ad s-yini, wellah, nẓall kif kif. Ẓall yid-s, taẓallit-nni n lɛica, wala teǧǧeḍ weḥd-m, ad tẓall weḥd-s, sbeɛd tẓall ukud-s, neɣ baba-s, neɣ gma-s. Une fois, ad tuɣal avec le temps. Taẓallit-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ruḥ ma s leɛqel, yiwet, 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 yiwet kan, i wakken ad tt-iḥemmel, ur tt-ikreh ara, ur tt-iṭṭabaɛ ara, surtout ma yili mecṭuḥ di leɛmer, 10 snin, 11, 12, 13, wagi ilaq d leḥmala ad tt-iḥemmel, u acu nniḍen, ad s-tettakeḍ ddurus, lfayda n tẓallit, telha, wala amek ḥedd dinna, yiwen ma yili yetqelleq, taẓallit telha, c'est théorique, cwiya pratique. Tfehmeḍ-iyi-d a Nawal? Théorique, cwiya pratique, am tterbiya, tagi d ttrebga. Ttrebga, c'est la psychologie. La psychologie, bu qecc amecṭuḥ. Cwiya n wawal, cwiya la pratique. Ass-agi xedmeɣ la pratique, azekka cwiya n wawal. Awal-nni aẓidan, ad d-yawi cwiya la pratique. Ad iṭebbeq, cwiya iṭebbeq, wisin, akkagi, cwiya, cwiya, mačči am win yebɣun ad iṭebbeq ḥerfiyen. Am gad ad t-yawi, wala nekkni kra n mutacaddidin-agi. Ad t-yawi ula ṣṣbeḥ. 10 snin, 8 snin, lǧameɛ, ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Wagi d ala win ihelken deg uqerruy-is i ixedmen annect-a. Ad nruḥ s leɛqel, s leɛqel kan, yiwet, yiwet, yiwet kan, derǧa, derǧa, i wakken taẓallit ad teqqim, amek ad tceggɛeḍ ar ay tamurt, ukan wissen akk ddin, ad ibedd fell-as. Axaṭer yewwi-tt s leḥmala, yewwi-tt s lqanaɛa, mačči s keččini i yugad, la keččini yugad-ik, wala amdan ibessef-it, bal yefhem-itt acu-tt, yeẓra lmeɛna-ines, yeqtaneɛ yes. Yeqtaneɛ s-yes, il la pratique doucement. Ǧamila Ccix tella yid-neɣ, srid, ad neṭṭef aseqsi-is a Ccix. Alo. Axir a Ǧamila. Axir fell-awen. Axir terbeḥ iseqsiyen. Leɛnaya bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix ɣef ladan n lfajr. Adan lfajr. Ma d ayla kkreɣ-d akkagi ladan lfajr, ufiɣ-d nus saɛa mbeɛd, neɣ saɛa mbeɛd. Deg wacu ad zwireɣ? Est-ce que di lfajr neɣ di ṣṣbeḥ? La question tis snat, ma d akka tayassar liya ad ɣreɣ Lqur'an, ma ad ɣreɣ ṣura tfuk, est-ce que ilaq ad d-iniɣ ṣadaq Llah lɛaḍim, u ad bduɣ bismillah, neɣ amek ara xedmeɣ, ad yi-d-yenṣeḥ Ccix, incallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im a Ǧamila, siwel nniḍen, Sliman, ma yella. Wiza. Wiza, axir? Alo. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir d rrbeḥ. Seqsi-yim. Kul ssmana ssawaleɣ, ad yi-d-tefkeḍ lemru n ccix. Ay weqt ay t-id-tefkeḍ, ma yehda-k Rebbi, sɛiɣ aseqsi iceɣb-iyi, sɛiɣ ad ssiwleɣ i ccix. Ma tfak tedwilt, ur ttṣuni, ça répond pas. Xaṭer wakken numéro tessawaleḍ srid a weltma. Ur nezmir ad m-d-nefk uṭṭun n, tanemmirt. Ṣaḥit a Wiza, hada. Ncallah ad nyehdu jmaɛin. Uṭṭun n ccix, ur nezmir ad t-id-nefk akka srid. U ccix ur d-yettarra akk ɣef isawalen, sya ɣer da, qqimem dagi, gma-tneɣ, nefk-d aseqsi-im berra usawaḍ. Nessaram imsefliden-nneɣ ad fehmen tamsalt. Ǧamila Ccix, ad s-d-nerr ɣef useqsi n ladan n lfeǧr a Ccix. Naɛam, tamezwarut, baɛd ssaɛa, mazal di lweqt, mazal-aneɣ aql-aneɣ di lweqt daymen, tfeǧrit, nefs ssaɛa, ssaɛa, mazal ur d-yecriq ara yiṭij, mazal-aneɣ di lweqt, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, merra yettẓalla akkagi, tellement yettẓalla s ṣṣura timeqraḥanin, tteffɣen-d ṣṣuḥaba, illa anda tban-d cwiya tafat. Yeɛni, baɛd nefs n ssaɛa, balak i yeqqim neɣ ssaɛa, illa seqsayen awal. Donc, tenna-d nettat tura ad teẓẓal snat n rrekɛat n lefjer n ssunna, neɣ ṣṣubḥ, ad teẓẓal lefjer snat n rrekɛat n lefjer, ad ternu snat n rrekɛat n ṣṣubḥ. Akka, ad tezwar di lefjer. Ṣṣubḥ mazal ur ifat ara dagi. Mazal ur ifat ara, ad teḥtarem ttertib, c'est-à-dire ttertib-agi, ad nebdu s nnafila n lefjer, tumma ad nerr lferḍ n ṣṣubḥ. Llan kra d-yennan ma yella icreq-d yiṭij, xlaṣ, ilaq ad nezwir s lferḍ. Fiɣer, xaṭer yezmer lɛebd ad yemmet uqbel ad iẓẓal lefjer. Ṣṣubḥ ad yemmut. Aṭas yemmuten di tẓallit. Donc, ṣṣubḥ i d amezwaru, ma yella wagi yekfa lweqt, yekfa lweqt n lefjer, icreq-d yiṭij, tẓalleḍ ṣṣubḥ, ṣṣubḥ d lferḍ, tumma tẓalleḍ nnafila. Uqbel kan ad nerr ɣef useqsi n Ǧamila Wissen, neṭṭef Ḥusin a ccix, ur t-neǧǧi ad iraǧu aṭas. Ḥusin. Allô, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam, merḥba yes-k. Amek i tellam, labas? Labas, s wawal fell-ak a Ḥusin, seqsi. Ccix, bɣiɣ ad k-in-steqsiɣ s yiwen usteqsi, ɛla kulli ḥal, ça demande du temps, maintenant je vais essayer d'être bref. Ok. Dernièrement, j'ai été ruḥeɣ ɣer la CNEP pour voir un petit peu concernant le prêt sans intérêt. C'est-à-dire, selon le prêt i d-nnan, c'est-à-dire acceptable, ulac deg-s les intérêts. Donc, mi d-fkan le prêt-nni, donc, xedmen-iyi-d une simulation, d'ailleurs, zeɛma ma tekcem dinna, pour faire un prêt pour 500 millions, pour 17 ans, donc vous devez rembourser une moyenne de 46 000 dinars par mois. Mais sans intérêt, c'est-à-dire avec intérêt 1 %, vous remboursez 27 000 dinars. Dagi ur fhimeɣ ara comment ça se passe. C'est-à-dire que ad tawiḍ lḥaǧa s yeḥya, ilaq ad txellṣeḍ, ma lḥaǧa avec intérêt, ur tettxelliṣeḍ ara aṭas. Fehmeɣ-k-id. Iwacu le prêt-agi, mačči uɣilif? C'est pour un achat d'un terrain. Ah, un achat d'un terrain. Tanemmirt-ik a Ḥusin, tanemmirt. Ok, ṣaḥit. Ṣaḥit. Ḥsiɣ rah ma ndiqa ciṭ n lweqt, ad naru asiwel nniḍen a ccix, ad neɛreḍ, mazal ciṭ n lweqt. Yella usiwel, ad nerr ɣef useqsi wis sin n Ǧamila a ccix, ɣef qiraat Lqur'an a ccix. Lqur'an Lkarim, neẓra belli ibeddu s lbesmala. بسم الله الرحمن الرحيم, uqbel, ma yella iman kan ad tebduḍ, ad txedmeḍ listiɛada, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Ṛebbi subḥanahu yenna-d ma teɣreḍ awal n Ṛebbi, bdu, ini-as i Ṛebbi ad k-yessebɛed cciṭan. Cciṭan, yeɛni, d lfikra yelhan ara, d lafkar akk n dir, i wakken ad tesɛuḍ lxucuɛ. Ma teɣreḍ awal n Ṛebbi subḥanahu, ad tesɛuḍ lxucuɛ, ad teɣreḍ i Ṛebbi subḥanahu, mačči i wakken ad tzuxxeḍ, ad k-iweffeq Ṛebbi ad tkemmleḍ lḥizb, ma yella d lḥizb i teqqareḍ, wagi lmeɛna-ines ukelli, ad k-issebɛed Ṛebbi ukelli, nniya n dir. Nniya n cciṭan, ad truḥ akkin, ad tebduḍ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بعد ذلك, yenna-yak, أول ما تبدأ به, amek yebda Lqur'an Lkarim? Yebda, بسم الله الرحمن الرحيم. Tebduḍ akka. Ad tebduḍ. Ma kan tebduḍ ad teɣreḍ awal n Ṛebbi akka. Ad teɣreḍ ما تيسر, ayen yeɛni yekteb. Teɣriḍ نصف الحزب, neɣ tumen, tmen, neɣ teɣriḍ. Tura tekfiḍ tasurt. Tekfiḍ tasurt, tebɣiḍ ad tkemmleḍ tasurt nniḍen, ad d-tebduḍ بسم الله الرحمن الرحيم. Xaṭer tasurt-nni tebdu-d بسم الله الرحمن الرحيم. Ad d-ternuḍ ad d-teɣreḍ بسم الله الرحمن الرحيم i yellan wakken ad tebduḍ tasurt nniḍen. Ulac, ur d-teqqareḍ ara صدق الله العظيم, mazal teqqareḍ. Ma tekfuḍ akk Lqur'an Lkarim, tebɣiḍ ad d-ternuḍ صدق الله العظيم, maɛlic. Wagi ur yelli ara di Lqur'an Lkarim, ilaq ad iẓer amdan, ur yelli ara, ur yelli ara, walakin d lɛibara ṣṣaḥiḥa. Lɛibara-agi ṣaḥiḥa. أن الله صدق في كلامه, lmeɛna-ines, ad neqqar, neɣra-d awal n tidet. D wa lmeɛna n ṣadaqa. الصدق، من الصدق. Yeɛni d lmeɛna iṣeḥḥan i d-ɣriɣ. Fac-agi lɛulama rnan-t-id, d imusnawen i t-id-yernan akkagi ma yekfu Lqur'an Lkarim, walakin ma yella ur t-id-yeɣri ara amdan, ur s-neqqar ara atan txalfeḍ l'aya, neɣ txalfeḍ lḥadit, axaṭer ulac l'aya, ulac lḥadit deg wannect-agi. Tani ma yella yeɣra-t-id yiwen, yenna-t-id, nnan-t-id lɛulama aṭas, imusnawen, d lḥaǧa lɛali, d awal i iṣeḥḥan, d awal yeffiɣen ara i ddin. Madam d awal yeffiɣen ay ddin, yenna-t-id yiwen, ulac walu fell-as. Amek? Ad nerr ɣef usteqsi aneggaru, Ccix Ḥusin, ɣef lkridi-agi, les intérêts, Ccix, Tura, neṣṣaḥ, tura yiwen bac kan ad iruḥ ad d-ixdem un prêt, yak akka, anawal. Ad iruḥ anda ulac les intérêts afḍal. Anda ulac les intérêts, surtout ma yella mačči d ḍarura. Netta ihḍer-d un terrain, mačči d axxam, yeɛni, ixuṣṣ-it, yeɛni, txuṣṣ tmezduɣt, anda amdan ulac anda ay ilin arraw-is, anda ay yettsufri, anda ay yettdiminaji kul merra, anda, yeɛni, wala leɛtab aṭas. Wagi ḍarura. Iruḥ ar ɣur-s, ad d-ixdem un prêt, yak akka. Ama yesɛa, ma yesɛa ara, wagi d ḍarura. والضرورة تبيح المحظور. Nekni, ḍarura tubiḥ lmeḥḍur. Ma yella c'est un projet, ma yella kada, yufa ttawil amek ad iruḥ, ad d-yerḍel, bla ma, yeɛni, tella zzyada-yagi n yedrimen, meɛna rḍlen-ak-d 500 melyun, ad terreḍ 500 melyun, yak akka. Ma yella akka tufiḍ ṭṭariqa, ad iruḥ ar ubrid, yeɛni, llan anda ulac aucun intérêt, anda yili zéro intérêt. Afḍal. Wayen kan lumuṛ-agi kulli, ulama skud yettuɣal mecṭuḥ, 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 c'est vrai, ad yeqqim d rriba, Ṛebbi subḥanu, walakin balak ma ula d ddula aṭas n temsal anda tuɣal tekkes-it, yeɛni tekkes-it am l'ANSEJ, aṭas n temsal anda, yeɛni, ttawilat nniḍen, llan ttawilat nniḍen anda amdan ad iruḥ, xaṭer leḥlal-agi, yakan awal il est très important i umdan. Mačči kan akka. Afiɣ axaṭer Ṛṛasul mi sen-innan, Ṛebbi yenna-yasen-d, yetterfed lḥaǧa yilin ṭayyib, ḥaǧa yilin, yeɛni, yeṣfa d leḥlal 100%. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. Ṛebbi yamr-aneɣ-d nekkni amek yamr Ṛṛusul. كلوا من الطيبات, teččem ala lḥalal, resm ala lḥalal. Mbeɛd Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ذكر حديث, yenna-yasen ذكر رجلا كان يمد يديه إلى السماء, ila yerfed ifassen-is ar igenni, وكان رجل أشعث أغبر, ila ixeddem lxir, yettruḥu yettḥuǧǧu, ixeddem, ولكن مأكله من حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Yenna-yasen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, wagi d amdan lɛebd lɛali, yerfed ifassen-is, ay yedɛu Ṛebbi, lameɛna ur inḥerwa ara di leḥram. Ur inḥerwa ara ma yuker, ma iɣec, ma yuk iberdan n leḥram ixdem-iten. Yenna-k mbeɛd yerfed ifassen-is ar igenni, i wakken ad yedɛu Ṛebbi. Yenna-yas Ṛebbi, wagi لا يستجيب لدعائه، فأنى يستجاب له. Fayɣer xaṭer-nni yiwen, yeɛni, yelha ma yettḥewwis akkagi. Donc, ad s-nini i Ḥusin, wali, madame c'est pas ḍarura, ad iruḥ anda yella lḥalal, ncallah. Tanemmirt i Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, mi d-telliḍ yid-neɣ i tṣebḥit n wass-a n lǧemɛa, timlilit yid-k ddurt i d-iteddun di lehna, tanemmirt.